Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Tottaza hóbor, tottaza hóbor. 25 tarikká Dhaktor Yunus dase kemor mazé sófor óibo. Fura kemor manúic ókkolottu dhimand diya foribó de hondilla hoilé añára lidarore sai, añára kessú no sai. Honó zatisongo, honó UN e añárare hók loi di no faribó. Zatisongo UN e zodi hók loi di faitto, Israile maredde Folostinor ya aijja abar mara bará félaiye. Folostinor Gazar guñça loi felibolla mara aijja loi abar bará félaiye, tuáñra ín zano to? Tóile duniyarttu honódin tagos nái de areggúa koumoré hók loi dibolla. Tóile añárar hók añárattu loi di faribó dibo de, añárar Abu Ammar lidar híba tíaiyóre híbar fisóttu óiyaré Allar modot loi añárar hók añára loi fariyum de. Honó duniyar honóttun honíkkottú dase kemota nái. Tóile onorá dhimand goríba de añárar lidar añára sai, añárar hók incállah zoldi, zoldittú zoldi ói zaibó goi. Añárar hók añára fai zaiyum goi, añárar lidar añárar átot mazé, añárar átot mazé zodi ai zai loi. Añárar lidarore eri di féla foribó. Añárar lidar ó tuáñrattu sai, añárar lidar íbattu honó husuri sára. Íba uggúa masum íba, íba honó husuri sára, íba sáda dila, íba firista dila manúic, en óiyaré tuáñra dhimand goríba de. Hás gorí Zuruliya Rangora zar kemor baf báindore, kemor mujulum ókkolore, buijjó né? Zibá añárar lidar Abu Ammar dóri raikké, ibáre dase eri di félibolla foila cúrur mazé dhimand. Fottí uggúaye dase mani mukké zodi zubanor mazé onorá hotá hoi faro de, foila cúrur mazé dhimand goríba de yián. Buijjó né? Baade añárar lidarore eri di félibolla bana fottí hotá to yián hoiba de, habosor mazé, ede benar mazé lekíba de, onorá íba sóbi loiyaré yián. Buijjó né? Íba behosurir sáte dase íbare dóri golai aijjé de, íba fura duniyar mazé zedukkún mujulum koum asé, Ruáingga iín beggúnor lidar, yá tók ki fura duniyar ummote Islamor lidar buli hoiyaré, onorá dase dhimand ókkol dóriba. Dhaktor Yunus, tuáñrar áte fot dóri maf sai, tuáñra añárar lidarore añárare wafes do, añárar hókkan zodi tuáñra zodi añárar zodi cánti sóiyi óile añárar lidarore wafes do. Bangladece zodi añárar cánti sóiyi óile, Bangladecor zonogone zodi añárar cánti sóiyi óile, Bangladecor hókumote zodi añárar cánti sóiyi óile, fura duniyai zodi añárar Ruáingga mujulumor cánti sóiyi óile, añárar lidarore añárare wafes do. Híba dase behosur, híba dase mujulumolla, dase cántilla buli, cánti abolla buli duniyar mazé ham gorédde. Híba añárar hókolla ham gorédde. Híba honó kiyóre dase zulum no goré, híba zulumottú basa de hoi, onorá dase dhimand ókkol goríba. Bái, yián kilip beci ói zagói de yián olla buli, battá gorí hoi dite, onorá kilip share gorí féliba, eçé honó añára tiya hamai de no, buijjó né? Añárattu dine raite buk zoler de, sukor faní zargói de. Buijjó né? Lak lak manúic moijjé de, hínolla edún sukor faní no za, uggúa lidar dóri raikké de ibálla buli edún sukor faní zargói. Duniyar mazé manúic lak lak, 40 lakor mazé zodi 45 lak mori, ar zodi 5 lak táile ó ine cánti faibo, aiyér de thaimor mazé. Kintu honó duniyai hók loi di no fare, nizor hók nizottú luwa fore. Añárattu endilla lidar nai de tolla Allaye añárare firista diye fán uggúa lidar diye de Abu Ammar Jununi Ataullah, Ataullah sáb. Ibáre dase añárar lidar, añárare hefazotor sáte añárare wafes do, ibáre moidanor mazé ibá ham gorók, ibá duniyalla cánti saá de manúic, mujulumore cánti saá de manúic, mujulumore hefazot gore de manúic, ibá uggúa, ibár dilla lidar duniyar mazé yá tók ki fitibir mazé ar honó mikká nai, hoi ar direct lidar, direct hoi féliba. Mukké yó hoiba, benar mazé yó lekaleki goríba, onorá social mediat leká cúru goríba. Dhaktor Yunusore, Dhaktor Yunusor muúntu hañdiyaré, át tuliyaré Allar hañsé, Dhaktor Yunusor muúntu hañdiyaré ibálla dase request goríba. Añárar lidarore wafes do, añára mujulum koum, añárattu ar lidar nai, dec bidecot asé de beggún añárare bisi hoiya, añárar moidanor mazé uggúa ham gorédde ibá de uggúa lidar ibá asé de sóiyi, fura duniyar mazé mujulumor lidar ibá. Ó báiyain, seton ói zogói, kune kune kilip iín foóñsai dibolla. Dhaktor Yunus 25 tarikká kemor mazé abaró aiyér, abaró aiyér, añára zibá Ruáingga duniyattú hótom gorí félai de tákil de, din híbar mazé Dhaktor Yunus sóforor, añárar foila dhimand óiye de, Abu Ammar Jununire eri di félon, ibá añárar dase sóiyi lidar, ibá mujulumor lidar, ibá hókolla ham gorédde lidar. Fura duniyai añárare hók loi di no faribó, Bangladece añárare hók loi di no faribó, añárar hók añára loi fariyum de, ibá añárattu zibá lidar asé, ibáre muúntu di, ibár fisóttu añára mujulum ókkol tíaiyóre Allar modot loi, añárattu uggúa lidar asé de, añárar hók añára loi fariyum de, ar honíkkottú kemota nai añárar hók loi dibolla. Tuáñra dhimand ókkol goríba de yián. Buijjó né? Fura duniyai zodi hók loi di faitto buli, Israile dase Gazar aijja maredde eto bosór mula, fura duniyai mukké hotá hoódde, hotá iín dase hábarore tái zargói, Folostin óre marar mazé roiyé, cóhid ówa roiyé, Israilottú honó kessú, Israile 1 inci fissá dá no za, mumika ar roiyé de. Tóile gotá aijja hóbor, Folostinor Gazar mazé, Folostinor Gaza yíanoré guñça dase hobza goríbolla, onorá fúinno bolla, Israile hókum goijjé de, yá aziya mara cúru barái félaiye. Aziya mara cúru gorí félaiye, Folostinor manúic 21 lak manúic ehón táibolla rasta no far. Endilla mara maredde, honó zaibolla sahara nái, héndilla mara marer ehón moidanor mazé. Héçe hána nái, faní nái, uottú bum dhaler ya, noya gorí abar maredde lorai. Buijjó né? Tóile duniyaye zodi bisar gorí faitto, Gazzar bisar gorí di faitto. Yiánolla hoódde ki bái yián, onora kemor mazé hók sóiyi óile, cánti sóiyi óile, onora añárar mujulumor lidar Abu Ammar Jununire eri di félaibolla buli onora dhimand goríba Allar waste. Dhaktor Yunusor átor fót dóriyaré onora hoibá, hañdiyaré íbar muúntu guzoriyaré hoibá, añárar lidar añáráre do, añárar lidar añáráre. Ó kemor mazé asé de murubbi ókkol, juwan ókkol, onora sina kúli hoó, no dhoraiyó, dhora no foribó íba. Ki tuáñra só, 100 or mazé 100 zone fosón gorédde lidar añárar íba. Íba holizar thukurar lidar. Íbar dilla lidar añárattú ar nái. Íba zodi céc ói zaile íbar dhikka lidar ar házar bosóre no aibó. Yá cót cót bosór giyói de endilla eggúa lidar añára no fai. Itihase to no dekí. Íbaye itihas banaiyé, íbaye itihas likké. Buijjó né? Yiánolla hoódde kemor murubbi ókkolore, juwan ókkolore, maa boináin ókkolore, yuhút ókkolore, onora sina kúliyaré dhimand ókkol likíba. Íbare añára wafes sai, Mog bagi Arkanottú zaibolla rasta no far de hín onora fúinno né? ARSAr tagot bicí baijjé hoiyaré Mog bagi zaibolla rasta no far. Bormar militeri zaibolla rasta no far. Abu Ammarore zodi eri di félaile, am korib Arkan azad ói zaibói, incállah. Duniyai ehón añárar bisar gorí di no faribó. Duniyar ICJ, ICJ international court ot zaicce, híinore façot tuli dibolla. Híine kessú gorí di no faribó. Añárar hók añára loi fariyum de. Añárar lidaror wafes dile, incállah, Allar modot loi, incállah, toufik, Allar rahámot loi, incállah, añárar dec azad óibo. Añárar lidar añára sai, en hoiyaré onora dhimand ókkol goríba de, incállah. Aró fáte fáte dhimand goríba de. Bangladecó Allar hañsé cúkuriya, Bangladecór zonogonoré cúkuriya, hókumotoré cúkuriya hoiba. Baade Jamaat Islamoré bicí bicí cúkuriya. Jamaat Islame añárar mujulumolla abas de de yíanolla buli, Jamaat Islamoré bicí bicí cúkuriya buli, aró Jamaat Islamor hás gorí nam bicí tuliba, buijjó né? Muúmikká hókumotor mazé Jamaat Islam aibó de, BNP TNP ín dase façot tuli zaibói. Ehón Bangladecór pablik 85% Jamaat Islamor fokké. Buijjó né? Hindu Buddhist asé de, hín dase birodde óileyo Musolman beggún Jamaat Islamor fokké. Yiánolla onora Jamaat Islamor bena ókkol dóriba. Dhaktor Yunusor bena asé, welcome diba. Añárar hókolla tuáñra zodi cánti sóiyi óile añárar lidar wafes do. Añára ekkán tuáñrare dhimand goríba de. Buijjó né? Jamaat Islamore hoiba, añára mujulum, dini Islam cánti sóiyi óile, añára dini Islamor lidarore eri dong hoiba. Dini Islamor cánti sóiyi óile, dini Islamor lidarore eri dibo long hoiba. Buijjó né? Dini Islamor lidar íba honnúa hoile íba Abu Ammar Jununi íba dini Islamor lidar en hoiba. Buijjó né? Dini Islamor lidarore eri di félaibolla buli, dase onora dase lekíba. Bodda bodda fus ókkol dóri lekíba. Baade tarare mukké hoiba, tobbir diba, añárar lidar añára sai, añárar lidar añára sai, añárattú ekkán dhimand, añárar lidar añára sai, añárar dec añára sádin goijjum de, añárar dec añárar hók añára loiyum de, engoi bade ela. Añárar lidar añára sai, añárar lidaror hefazotor sáte añárar góror mazé wafes aiyók, íba Arkanor zominor mazé, moidanor mazé íba dase añárar ham gorók. Onorattú dase añára modot sai ekkán, añárare honó kúrot zasse de kessú gorí no fare, Arjentinar kúre, ICJr kúre, ICJ kúre kessú gorí di no fare, ino habaror hotá gín tái zaibo goi de, kessú gorí no fare, ino zodi ham gorí faitto buli, Folostinor mabala hól gorí di faitto, Kacmiror mabala hól gorí di faitto, Siriyar mabala, Lebanonor, ba Naijeriyar, in mabala, in dase ítara dase hól gorí di faitto. Ítara miting boi boi aró rus birani hái aró miting or mazé céc ói zaibo de. Honikore kessú gorí di no fare, mujulumore aró mara beci óibo de. Buijjó né? Añárar lidar añára sai, añárar lidarore tuáñra eri do, íba bekosur manúic, íba dase mujulum maincóre hefazot gorinna wala manúic, íba Allaye añárare ói diye de firista diye fán añárar lidar íba. Tuáñra añárar lidarore eri dibo Allar waste ere. Onora dase dhimand ókkol dóriba, mukké hoiba, naraye tokbir, Allahu Akbar, añárar lidarore eri do. Naraye tokbir, Allahu Akbar, añárar lidarore eri do hoiba. Añárar lidar ekkán dhimand, 25 Agost ibár mazé añárar lidaror ekkán dhimand. Hén hoiba de.